Halo, assalamualaikum. Oke, selamat sore teman-teman. Selamat menikmati sunsetnya. Oke, hari ini saya baru beli 2 indukan Indio Gigante dari peternak lain, tapi kondisinya ini satunya bubulan sama ngorok, satunya lagi ngorok dia. Jadi ini lagi masa pengobatan. Kita akan lihat beberapa hari ke depan apakah bisa sembuh atau terseleksi oleh alam. Ini baru saya mandiin pakai ini campuran betadine, terus sampo, sama ini gandapura, minyak urut minyak urut gandapura. Terus saya kasih 2 siung bawang putih sama 2 kapsul tetraklor. Kita lihat nanti ke depannya ini bisa sembuh atau enggak ya. Kalau bisa sembuh ya alhamdulillah, kalau enggak bisa sembuh ya alhamdulillah juga, berarti belum rezekinya, mungkin ada rezeki yang lain. Ini kita mandiin. Kenapa pakai gandapura? Karena kita mandiinnya sore kan, gandapura kan panas ya, jadi biar kalau malam tuh hangat badannya. Itu yang satunya yang bubulen tuh ngoroknya parah tuh, wah sampai susah napas ya, yang satunya tuh ngoroknya. Tapi makannya lahap ini, alhamdulillah. Itu yang susah napas itu yang apa, ngorok sama bubulan kakinya. Kalau yang satunya ini cuma ngorok dia. Ini pakannya saya pakai jagung giling, dedak halus sedikit, sama pur BR1, terus Hydra Bro, tapi banyak Hydra Bro nya, saya banyakin Hydra Bro nya. Oke teman-teman yang ingin melihat perkembangan pengobatan ayam ngorok sama ayam bubulan di kandang Pecah Bali channel Medifarm ini, silahkan tonton terus update nya. Insya Allah akan saya videokan setiap harinya bagaimana perkembangannya, apakah ada kemajuan atau enggak. Pengobatannya cuma pakai itu tetraklor sama bawang putih. Ini kondisinya nih, kondisinya kurus waktu saya baru beli nih, baru sampai langsung saya mandiin, saya karantina, saya kasih obat. Kita lihat aja nanti ya ke depannya gimana. Kondisinya kurus, dia nggak terurus tuh. Mungkin besok saya kasih obat cacing nih, kemungkinan ya. Mudah-mudahan lah ya guys ya, minta doanya mudah-mudahan ayam ini bisa sembuh dan jadi rezeki saya, amin. Oke teman-teman, bagi yang senang dengan video ini silahkan like, comment, dan subscribe, dan silahkan tonton terus perkembangan dari pengobatan ayam Indio Gigante yang sakit ngorok sama sakit bubulan. Oke teman-teman, terima kasih bagi yang sudah subscribe dan yang sudah menonton video ini. Oke, saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, sampai jumpa.